Limbador syumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Ada mga pakras, iti bakik. Asino ka? Ikikatam to na ibarapan iti matagan. Pangasim, di nakigaman. Umadayo ka kanya. Aday wanag. Saan? Miguel, kumusta ti panang sapsapul mo kini Alteya, baraw? Nana, sinawar kon ti probinsya. Kan adon tinagdamdamagak nga amok ta posible ang makatulong kanyak. Ngam awan lata tinagbanagan ti amin. Ay, Diyos ko, sa anak ang makaid na, aging gasaan ang makita ni Ma'am Alteya. Sana bali, Nana. Jak agsarde amang sapol kini Alteya. Adupay ti mabalin kong aramidan. Adupay, Nana. Gayam, napaot ti pa nagsarita yung kini Nana Rosalia itaya. Amok ang madandanagan, kapoy tinapasamak kini Ma'am Alteya. Wentora, uray asina. Talaga ang makarik na iti panagdanag. Aging kang amin itagon daway. Awan pa'y lati damag, no sa dino tayo ni Alteya. Anyang arudan karamidan tayo, gayam. Imbaon ko ni Conrad amang sipot iti tunggal garaw ni General Marasigan. Ha? Iso ti prime suspect ko, iti panagpukaw ni Alteya. Anya? Kasano anay bagam tikas na gayam? Malagip mo ti panag-text na iti. Nagpangta iti text ni General Marasigan nga dadakas ang mapasama kini Alteya. Oh my God! Kaya, ni General Marasigan matlaan ti suspect, iti pan nakauram ti balay. Wan gayam. Ngam napatay kon dagiti dua binaon na anang uram iti balay. Dagiti ayop. Talaga adimonyo da. Nailasin idi ni Tata mayon dagiti dua lalaki. Pinasipot ko kini Conrad dagiti lalaki. Ket inalaan na ida iti ladawan, babaan iti cellphone. Impakita kini Tata mayon ti ladawan dagiti lalaki. Ket pinanagnagan na nga isuda tinanguram iti balay. Takkal ti basol kanyak ni General Marasigan, Toro. Ket iso ti atapag nga aking gapwanan iti panagpukaw ni Alteya. Sir, alas 9 itay agsapa. Arimwar ni General Marasigan iti headquarters. Sa dino tinagturungan na, Conrad? Iti balay ti mayor iti kabangibang nga ili, sir. Anya nga tati aramidan na iti balay ni Mayor Carion. May samot na dya, Mayor. Asan ang mapagtalkan? Anya ti aramidin tayta, sir. Ituloy mo timang surot ken mang paliw ken ni General Marasigan. Iso tinang pangtakanyak iti text nga dadakas ang mapasama kini Alteya. Sir. Alam dito, Conrad. Ha? Aramatam dito agatad. Iti panang surot mo kan kuana. Agyaman sir. Kasapulak titulong mo, Conrad. Rip puugag iti kabiitan a panawen. Dayjay a general. General, enton madanon ti basing kawal. Mangdamnama ka iti suportakan ka. Agyaman na, Mayor. Kalpasan ti panagretiro kas general. Tumapugat iti politika. Ket aramidag ti amin. Tapno siyak to ti pilyen. Wenno ibutos dagiti tao. Itapay lang kabulawan kan. Siguradong ton ti panangabak mo gapo iti suporta nga ipaay ko kan. Sa maysa, sigatumod lang ti sumuruta iti line up. Uno, katikit ko inton madanon ti panagpipili. When Mayor, intun madanon day tagundaway. Sakton, ti congressman, iti daytoy a probinsya. Iso nga itapay lang, General. Rogya mo ti agpamarang karagiti tao.
iti kasta agparang kadakwada ti kinaimbag mo kadakwada. Talaga kasta ti aramide. Sakbay ti panagpipili. Malikidar ko pa'y nga umuna. Dagiti siit, kadagiti ganwat ko. Ha? Sino dayta asiit adakta kamanam? Ni ex-marine Miguel Tolentino. Dakkel alapad dayjay, no jak malikidar sakbay ti basingkawel. Unay kalakit din, General. Di mon panunutan, wano ikaskaso dayjay at tao. Saan nga iso timang dadal kadagiti ganwat mo? Mayor, ti mo ammo ti sasawem, may panggap kini Miguel. Sana sinsinanday di a tao. Anya ti kayat mo asawan, General. No kasano ti kinasiglat ko itiranget. Isumhet ti kinasiglat na. Wenno, nalalaing paingam siya. Anya. Nasubok kon ti kabalanday jay nga ex-marine. Agpigpigirger ti lasag ko kenkwana. Talaga kayat kon nga ipakni dayjay at tao. Billy? Kumusta ti panagsapsapol yung kinamteya? Awan tinagpanagan ti panagsapsapol mi kenkwa na, boss. Naglaingan din ang dukot kankwan. Agasam, tawan na pulos ti damag tayo. Uwan nga rod, boss. Ngam po namat dagiti daduma kakadwa tayo. Anila ang bong ti makaaramid iti kasjay. Aniya, Patapat lang dagiti kakadwa day dyan ay pagada, boss. napayang ngawan mo ti damag tayo. May pangkap kang ibaw. Nagpukaw akas lasok day jay at tao. Arigat ti bastag taltalag, boss. Anya ti amu tayo. Amangan no isong agpwesto tinang dukot ka ni Altea. Awan pa'y tinananay nga ebidensya no isungag paiso tinang dukot kan di Altaya. Iso abilinam na kiti. Boss, adawag mo. Sino matay to eh? Numero lang tagparparang iti cellphone ko. Diyan kaya tasong batan ti awag no saan ang naka-phone book kanya. Ni Corporal Matias ti umawawag kaniya. Anya nga ta tinapatay nga ipagana kaniya. Hello, Corporal? Anya? Limabas dita checkpoint ni Miguel? Sa dino tinagturungan na? Ti awanan ba Ala, Corporal. Agyaman iti dayta nga impormasyon. Bahay. Awagak ni Burubudor. Tabantayan na naimbag ni Altea. Itinang ipupukan na asilet. Amang ano'y jay titurungan ni Miguel. Adupay, tikayat kong aramiden. Tikayat ko ang mapasama. Aramatek ni Altea kontra kini Don Braulio. Kastamit ten ken ni Miguel. Tay kunada nga ruden. May saputok. Dua abilit ti mapuntaan. Kartingak ti magna. Adayo pa dyan ang iparkingak iti motorsiklo ka. Diyos ko. Jak mapakawan ti bagik. No dadakas ang mapasama kini Altea. Jak mapakawan. Toro, Gayam, nasayang at tadimtangkan. Itay ka pa'y ngurur ngayon. sa dino ti ayan ti bangkay ti babae. Adda iti murgi ti punirarya. May iparit ti sumrak. Takasarsarita dagiti pulis ti manager ti punirarya. Gayem, nakitam ka di ti bangkay.
Saan gayam? Naamwak lang kadagiti ang amok. Sigon kadakwada. Napudaw kan napintas ti babae. Ano niya? Miguel, saan nga ta ni Ma'am Althea ti babae? Di ka agsaw iti Gastador. Di ta pa nakita ti bangkay. Gayam, Dali, rimwaran dagiti polis. Umay ka, Tora. Kasarita tamat ti manager iti daytapo ni Raria. Pankanta, no asigan ti natay. kapaminduan anaguni ti telepono dito'y mansyawn. Jakmat na sumbatan adagos itay. Tado ti aramida kijay kusina. Hello? Don Braulio's Residence. Kaya't ko makasarita ni Don Braulio. Ay, sorry sir. Awan dito'y mansyon ni Don Braulio. Itay pa'y arimwar. Asino ka di dayto? Ha? Naputan matang tiling niya. Asino nga'y jay imawag? Mangluklokon samag. Imbaba na dagos ti telepono. Ituloy ko kit din ter aramida kijay kusina. Saan ngayon manugot ti manager ang makita ta ti bangkay ti babae? Naingat ti bilin dagiti otoridad. Nga awan ti asino man ang makakita iti bangkay. Gayam, kasano nga rod ang maamuan ta? No ni Ma'am Althea ti Agday ti Morgan. Mawatak ti management iti dayto apo ni Raria. Aging ka sana malpas ti investigasyon. Saan da pa yung mabalin ti agsaw? When out komenta. Miguel, Inaramid kon ti amin ang makisarita iti manager. Ngam talaga asan nga umanugot ang makita ta ti bangkay. dinawag mo ka di. Nadan pa kabigbigan ti bangkay. Sigun iti management. Awan pa'y pakabigbigan na. Sana bale. Kalpasan ti investigasyon, aging gainton madamdama. Makita tan ti bangkay. Nukas na. Agsublipay dito'y punirarya dagiti investigador. Gayam, Isumat ti bagada di tapo ni Raria. Gayam. Patid ka rin ti pakinakam mo. Sapay la kuma. Tasaan ani Althea ti bangkay ti babae. Rosalia, anyat kinunaken kaday Jack Connor. sir, kalat ng baba na ti telepono. Idi damagak ti kinasya sino na. Kasta? Un sir, si kakanaw ti kayat na makasarita. Amom Rosalia, iti kalman, at naimawag iti cellphone ko. Ang Jack sinong sumbatan, kaputasan man ang naka-phone book, ti numero na. Sir, Abangan mo dyan mawag iti telepono dito mansyon. Ngat isumat lang ti umawawag kanyak iti cellphone ko. nalapit akasta sir. Ala, sana bale. Ito numawag manan. Sumpatamon. Kat ipakamu madangos kanyak. Un sir, ipakamuk adagaws no umawag manang. Mabalin ta nakitaan ti bangkay. Gayam. Wan gayam, At datan ditoy. Naulasan iti puraw alupot ti bangkay. Agmay may salahay. gayam. Kaslajak kayat akitan ti bangkay. Ang mga nanya ti mapasama kanyak. No ni Ma'am Althea tinaulasan iti puraw. Mawatak tirik ng toro. Ngamnuan yaman ti makita ta ita. Nasken apatid karanta ti pakinagam ta. Gayam. Pangasim ta inayadam nga iluka isti ulas. Ano? Aramwarak sa langan. Si kalatan ti mangkita iti bangkay. Toro, imbagak matan kan kaapatid karam ti pakinagam mo. No napatagkan ka ni Althea. Nasken asangwam ti kinapagno. Gayam. Nagpigsa ti tibay at ti parukong ko. Tas lang kapsutag.
Ilukais kunti ulas. Diyos ko. Inayadak nga ilukais ti puraw nga ulas. Adaytan. Toro, sa balik ti bangkay. Kaing ingas lang ni Althea. Ay nagayam. Kunaklagit din no ni Ma'am Althea ti bangkay. Si bibiyag ni Althea, gayam. Si bibiyag. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Amuyon ti aramiden nyo. Bayadan kayo iti dakkel agatad. Basta mapatay yun ni Miguel, iti kabitan a panawan. Ngem, agannad kayo. Gaputasan asin sinan a tao. Di kayat ko nga ipalikidar kada kayo. Saan na parikot nito, sir? Nasayaat nga rudno kasta. Agtignay kayon, ita tanasa papay. Sapulen nyo ti pagnanaidanday di a tao. Ket apaman a makita yo. Patayin nyo adagos. Ricardo! Asidig akon iti balay anang ipaknyan mi kini Althea. Sana basta makalibas dayjay a babae. Gaputan nakapungo dagiti imana. Ken nabarabadan dagiti matana. Amok a mapisinan dayjay. Ket apaman a makadanunan. Siya ka mismo ti mangyawat iti kanen na. Sigun iti parabantay, nakusim ni Althea. Agsangsangit kanulaktan. Piman man a babae. At tuyen ti kanam, Althea. Idisok iti lamisaan. Sino ka? Mabit lang nga. Tay katak tinay barabad iti matam. Sika. Wan. Awanan ti sabali pay. Ayok ka, General. Apay nga inaramid mo kanyak, ti kastoy. Ops. Di nag-awagan iti ayop. Nininong mo Abraulio ti ayop. Mangan kan. Siya ka mismo tinangyag iti kanam. Diyak ka sa pulan day tamakan. Waya-waya anak dito niya. Relax. Di ka unay agganat. Dumteng to day taakan ito. Iso amangan kan. Tapno di kagkapsot. Ayok ka. Sigun iti parabantay kan ka. Pasit lang ti kang kanam. Iso anakapsot ka itan. Kasi kamet. Tadi na inikat tinay barabad kadagiti matam. Idinto ta siya. Ikatek. Tapno makitam ti kanam. Mabit lang. Ikatagpay, dagiti na ipungo iti imam. At dayta, mabalin mon ti mangan. Naimas, ti ginatang kwa kanam. Anya na unay ti basol ni Ninong kakanka, General. Apay nga oray siya katiramraman mo iti kalukuam. Dakkel ti basol kanyak ni Don Braulio. Saan lang nga iso ti siit iti ganwat ko. May sapay dayjay a Miguel. Ay,
Ni Miguel. Wen, Althea. Ni Miguel agay mo tinakdakamate. Kinapudno na. Ipaspasapul kon kadagiti buyot ko. Tapno patayendan. Sige. Padasem ti tumaray. Tay tamit lang. Patayin kan. Makamu ka, no di mo kaya timangan. Panawan ka pa ditoy. Sir Miguel, Conrad, anya ti madamag. iti pa ng sursurot ko kani General Marasigan. Ada nagbanagan na, sir. Anya dayta. Lalabit nga dali ang Althea iti ulag ti may sabalay. Ijay ngamin tinagturungan ni General Marasigan. Ibagam kanyak no sa dino dayta lugar, Conrad. Sir, ibati kong tinarangat ko ang motorsiklo. Anang sursurot ka ni General Marasigan. Wen Conrad. Ilangan motorsiklok ti aramaten ta amapan iti lugar ang nakakitaam ken kuana. Sige, sir. Ala, agsagana kan. Nasken na makadanon ta adagos iti dayjay a lugar. Sa dino abalay tinakdakamatam, Conrad. Sir, kita am iti makanawan mo. Dua balay tinagabay dita. Ngam iti bunggalo ti imunagan ni General Marasigan. Ala. Agtalinaid ka lang dito nang iparkingak iti motorsiklo. Sa akon ti makamu nga umasidag iti dayta balay. Narikos kun ti aglawlaw ti balay. Ngam kaslawan ti tao. Padasat a pusipusan ti siradora ti rinaw. Saan ang nakalak? Sobra ka. Talaga nga awan ti tao dito eh. Basit lang ti balay. Nakalukat ti may sasilid. Awan mat ti tao dito eh. Adda na idasar amakan iti lamisaan. Saan ang nakisayan? Sa balit at parparik na kanyak. Dagiti tawa dito silid. Nakortinaan iti napupuskol alupat. Sana basta makita iti uneg. Agsubli akon iti ayan ni Conrad. Sa dino na ito'y anan pa ng kanya. May isa kadagiti rest house ko, Althea. Narigat da ito sa pulen. Gaputan na sulinek, ken adayo a lugar. Dua tao timang bantay kan ka ditoy. Kabayatan ti kawan ko. Di ka madanagan. Agsubli ak mutla dagos. Kalpasan ti panagsarita mi iti gayem ko. Mawata ti panagulimag mo. Naibagak metten ken katirason. No apay nga taka ita dito'y ikot ko. General, waya-wayaan na kon dito ay. Siya ka mismo ti makisarita kanininom. No anyaman ti parikotyo. Di mo amo ti sasawam. Sana kas karina ti aramidem. Nauneg ti makagapo. No apay akabusor ko itan ni ninong mo. Sana kung nagbayag pay. Boni, Baltasar. Dagayon ti makamu kini Althea dito rest house. Mansyar. Di ka madanagan iti makan ditoy. Kompleto ti abastok ditoy. Sanda ka na pungwen. Ken sanda metten abarabadan dagiti matam. Saan ka metlang basta makalibas? Tana aramid ti rest house ko.
Asa na basta makalibas, dagiti balod ko. Ano adda ka sa pulam? Ibagam laeng, kadagiti mang bambantay kan ka. Tayawat da amin, aka sa pulam. Gusto ka di gayam. Wantoro, panagkunat. Inyakar dan ni Altea iti sabali a lugar. Kasano ti panakamom iti daytang? Initak ti balay anang ipaknyan kan kuana ni General Marasigan. Ngam awanen tao ijay. Sigurado ka? Ani General Marasigan tinangdukot kini Ma'am Althea? Ni Conrad tinang surot kini General Marasigan. Ket nakita mismo ni Conrad. Asimrek ni General Marasigan iti dayja balay. Talaga ang demonyo dayja at tao, gayam. Ni General Marasigan mutlaang tinagpangta kanyak. Ngadda mapasamak adakes kini Althea. Anya nga rod ti planong ita, gayam. Ituloy mi ti panangsapol mi kini Althea. Sa anak ngagsarday, aging gay ti di mi masarakan. Mabayagan na nagpukaw ni Althea. Amangan mo na tayo dahil babae, Jaime. Anya? Ay, sayang ba iti kinapintas na dumatay lang, Bili? Agasam. Saan nga agsarsardang ti grupo tayo mang sapsapol kan pana? Ngam awan lata. Talaga di tayo makita. Panagkunat. Si bibiyag pa ni Ma'am Althea. Marikriknak na ita, Bili. Tinakman pagkatawan, Jaime. Kasano kumamariknan ti mapaspasamat, alaman? Basta. Kursunada kami na babae, Bili. Bet, anya ko mo ti pakainayigan iti dayta nga ibagbagan. Siyempre. No, pampanunutik na Althea. Pampanunutan nakmat ko na. Ay, kunada nga rudain. The feeling is mutual. Laglag ka talaga. Ah, Iti ka ano man, ulos adi na kamalagip ni Althea. Iti dayta alangan. Panunutan na ka, ti kasya kapintas a babae. kung nga ang Bili. Anya nga iti bilin kan ka ni boss. Ituloy tayo ka di pa iti mga sapol ka ni Althea. Talaga nga ituloy tayo. Mangtag nga tayo iti kwarta ni boss. Kwarta manen. Apay manen ti kwarta? Una, usaran tayo amang sapol ka ni Althea. Nunad duma, awan tayo mati may gamak a kwarta. No kahit ko ti gumatang iti sigarilyo. Awan, ti makaut ko iti bulsa. Ay, kakasiyak mo at Bili. Sikat ni mga bagay iti dayta ka ni Don Braulio. Sana siya. Ay, mabay na. Ikalagan ti mga baga. Ta ilutek to ti bukot mo inton madamdama. Ano niya? Noad nga ti bagbagak kan ka. Ay kati sumot ati bagam kini Don Braulio. Ibaga mamangitad matiti kwartata, my friend. Saan nga parikot ti kwarta nga aramatan nyo amang sapol kam ni Althea, Bili? Boss, kanayon ngamin nga reklamo ni Jaime. Tawan ka nun ti maigatang na iti sigarilyo na. Saan ka di akait-itad ko lang ti sweldoyo iti kalabas? Apay, naibusan ti kwartayo? Nilang mo Jaime ti agreklamo, boss. No siya, ang tapay la kwarta. Nasayat gayam tayo masinag kaganyang, Bili. Apay, boss. Ada ka di bagayo kanya? Amom, sigon, iti pinagbilang ko kadang iti droga iti laboratorio. Ang kurkurang ti bilang dagiti nairipak asya mo iyay. Ya. Bili? Sino pa iti sabali at taon? Asumsumrek iti laboratorio. Diyan ka mo, boss. Saan ka di asika? Kandag iti kemis laeng ti mabalin asumrek? Ha? Wan, boss. Di asino man ang maduktalag ngagtaktakaw iti siya mo. Patayan. Ha? Naawatam, timbagakan ka, Bili. Wan, boss.
Ti cellphone ti kabusor nga adda kanyak ti agriring. Sigurado, ni General Marasigan ti umawawag ka. Sumbata ka na, boss. Ayop ka, General Marasigan. Sa dino ti nangipanam kini Altaya. Di na katawaan, General. Ibagam no sa dino ti ayam ni Altaya. Ibagam. Relax, Miguel. Nalaing ka talaga. Amo masya tinangdukot kini Altea. No kayat mo ang makita ni Altea si bibiyag. Protektaran. Iti posible nga ramidag kankwana. Anya. Kinapudno na. Sapsapulendakan. Dagiti pinaon ko amang pataykan ka. Katapno agparang ka. Salakniban ni Altea. General, no at dadakes ang mapasamak kini Altaya. Di kanto pulos mapakawan. Kasta imaganap dagiti man nakibiyang at tao. No binahibayaan na kuma, iti kayat kung aramidan. Saan kuma ang mapasamag ka ti kastoy? Ala, ibagam kanyak no sa dino ti pagkitaan ta, General Marasigan. Dumngeg ka, Miguel. Tay bagaken ka ti lugar a pagkitaan ta. Ken ti lugar apakatayam. Aniya. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Talaga ang madanagan gayam. Ang mga nadadakas ang mapasamakan ka. Iti panagkita yung kini General Marasigan. Awan tirong ba nga pagdanagam kanyak? Aramidag detoy, para kini Altaya. Gayam, anya ti may tulong ko kan ka. Bantayam ni Nanan. Iso ti may tulong mo kanyak. Kaya't ko ti tumulong kan ka, gayam. Kabalak matan ti pumaltog. Saan ka di? Jak kaya't amay sagmag katora. Laban ko lang detoy. Kansaan nga mo ti peligro a posibleng aramidan dayja at General. Sige, gayam. Basta gan-an nagkakumaka na yun. Uwan toro. Dahil dati kalasag ko, tapno maliklikak ti peligro. Aramidat ti amin na pamaspusan. Tapno mabawik ni Altaya, manipod itikot ni General Marasigan. Gayam. Kaya't nakapatayan ni General Marasigan. Kinapudno na. Nang ibaunan itimang patay ka niya. Anya? Talaga demonyo dayjay at tao. No saan nagparangkan ko na. Ni Altaya ti patayin na. Anya nga tanong ipakaamumon ka dagiti pulis. Ipanggap nga aramiden dayjay at General. Saan Tora? Kabalak asangwen ni General Marasigan. Nasapat ang mga uray ka ni Sir Miguel dito nagsaritaan niya lugar. Nakababay matkan ko na. No iso pa mismo ti mga uray kanyak. Ni, aday tamit kayo na. Isang tinakamotorsiklo at turong dito yung ayan ko. Patuluyong ka dito karibkan ka ni General Marasigan. Nagkita kayo? Juan Conrad. Nakasagana ko ni Tianyaman nga aramidan day at tao. Tinasayat, sir. Umuna akong itinagsaritaan nyo a lugar. Naimimbag matlahan. No agpaliwak pa ino muna. Juan Conrad. Nga magananat ka. No kasano ti panagananat mo? Kastak mo, sir. Kampay di. May saklang at ambay iti day a lugar. Agyaman ak unay kan ka, Conrad. Apay nga agyam-yaman ka kanyak, sir? Adon tinay tultulong mo kanyak. Numaminsan, awan pa'y maited ko kan ka kwartam. Di mon panunutan dayta, sir. Tinapatag.
makatulong akan ka. Nalipatam ka din, jay biling kanyak ni Colonel Maravilla. Conrad, Iti anyaman nga oras. Kaduan ka. Nakasagana ka matay para iti misyon mo, sir. Conrad. Kadagiti amin na nagbalin a para siin ko. Bueno, sekreta. Sikatin ay dumduma ti ugali na. Sir, araramilit lang kamok. Wano ka ba ila katumulong kan ka? Nagsayat ka tao. Conrad, Sir, hindi aktibo ka pa ilang iti serbisyo. Amam mo ti ugali. Pulos adi ka pinanawan. Agtultuloy nga aging gaita ti panagkalap ko iti impormasyon. Tapno maibalo din dagiti kriminal. Wano nagpasol iti gobyerno. Conrad. Sir, ulitak nga ibaga. Nakasagana ka matay. Makatulong ak lang kan ka. Nakasagana ak, sir. Dayjaya ni Conrad. Nagaramat iti sa bali ang motorsikla. Imunan iti lugar nga imbaga kanyak ni General Marasigan na pagsinarakan mi. Amok ti ugali dayjaya, General. Saan lang ngagmay-may sa ama panijay. Mangitugot ka dagiti buyot na. Sana ka bastag talak iti traidor at hawa. Urayak ti awag kanyak ni Conrad. Nasken ama paliw na nga umuna. Noan niya ti sitwasyon iti dayja aluga. Sir, sana kung may mawakan ka. Kumusta? Anya ti napaliw mo iti daan na pasdag. Sir, di pa kasda awak. Apay adito'y alugar ti imbagakan ka ni General Marasigan. Apay, Conrad? Amok ti caretaker iti day taadaan na pasdat, sir. Anya? Kunak no iti lang aglawlaw daytoy alugar ti pagsinarakan nyo. Ngam kunanakan ka nga iti day taadaan na pasdat ti pagsinarakan nyo. Conrad, sabali ti agparparik na kanyak. Ang mga nual alilawan na klang ni General Marasigan. Gusto ka, sir. Isungay muna kita dito eh. Tamo kung daytoy alugar. Anya nga tatipanggap day di tao. Apay akas ti nga oras timbaga na pa nagkita mi. Sir, kinapudno na. Nakasarita kong ti caretaker. Awan ka mo tinadlaw na akarkar na. Sinawar ko pa yung taglawlaw. Delikado ti biyag ni Altea. Imbaga na pa'y kanyak nga iparang na ni Altea iti daytoy alugar. Sir, Talagang samang lukloko day dya, General. agon-unin ti cellphone nyo, sir. Wen, Conrad. Ni General Marasigan ti mo awag. General, nagtungpalak iti saritaan. Sa dino tayo ni Altea? Miguel Arturo Tolentino. Talaga man nagtungpal kay ti bilin. Angam nagbaliw ti pangedeng ko. Anya ti kayat masawan, General? Mapan ka iti sentro ti ili, Miguel. Kat iti sangwa mismo ti fast food chain. Nakaparada ti maysa analabaga aban. Anya? Namuntaran iti bomba. Tinasauavan. Miguel. No di mo masalakniban ni Altea iti uneg ti van. Mapabatak ti van. Kat karaman ni Altea. Hello? Hello? Pinuted nan ti saritaan. Conrad, Sir, darasan ta. Namuntaran iti bomba ti van nga ayan ni Altea. Iti deja fast food chain ti papananta, Conrad. Kartingam. uwan, sir. Ngam awan mo ti makita ka nakaparada analabaga aban. Uy nga rota.
At datan dito'y sentro ti ini. Ado ti fast food chain dito'y. Sana din nakamat ni General Marasigan. Noan niya nga establishmento ti paparanta. Sir, nakadanon pa iti sangan ti mismo fast food chain. Ti awan ng pain. Sa dino at talaga tinang ipananak ni Althea. Manipod dito'y ayanta. Makita ti may sa fast food chain. Lumawan mo't lang ti nakaparada awan iti sangan na. Mabait lang, Conrad. Apay, sir. Agsipot ka na imbag. At datalo alalaki amang sipsipot ka data. Anya? Agalerto ka. Para si imlakit din ni General Marasigan dagiti talo alalaki. Sa dino ti nakakita ang kadakwada, sir. Di kagpatpadlaw. Jemesa, agin babasa iti pagiwarnak. Nakasanggir iti poste. Anya? Katimat may kadwa lalaki. Nakatugaw lang iti saan unay nga dayo. Kati may katlo. At dahi doon iti kotse. Imbag tanadlaw mo rita, sir. Pagdua-duaan ti langada. Kat data ti nakay turungan ti imatang da. Anya ti aramidon ta, sir. Nupal paliiwan data. Paliiwan tamat ti posibli nga aramidan da. Sir, di ibagpagamag paspasa iti pagiwarnak. Imakaran iti lugar na. Kat nagsindi iti sigarilyo na. Conrad, ada nagsardeng analagbaga ang van. Iti adayo apaset manipod dito'y ayanta. Sir, dimsaga na ti driver. Pinanawan nan ti van. Talagang saan nga susurot dagiti bagbaga ni General Marasigan. Kunana ito'y nakaparking tinalabaga van iti sango ti fast food chain. Numsang-sangput lang ti van analabaga. Sir, iso nga taday ta jay van anang iluganan da kanimang Althea. Umay ka, Conrad. Penkenta no day ta van tinang iluganan da kini Althea. Kartingam. Awan ti tao ito nagdivan, Conrad. Sana da ito'y avan tinakdakamatan ni General Marasigan. Sir, manglukluko lang ni General Marasigan. Ti ayok a general. Pagay ayaw. Tulog ka! Itinadyaban ka! Mapantay jay, Conrad! Agpatinggatan di tayo, Conrad. Sir, sa balitin ang paltog ka data. Saan adagiti naka-istambay anak kita ta? Wan, look out dagiti talo a lalaki. At dagayam kakaduhada iti aglawlaw. Kat isu dati nagpaputok. Sir, nailambangan ta nga tayo da. Di ka madanagan. Aging ga asyak ti kadwam. Awan dakes ang mapasamakan ka. Dagijaya. Sir, at dagayam kabuso iti sana unay nga dayo. Wan, nasiputak adagos. Kabayatan ti panagsarita ta. Nagturod na nagpaputok iti kadwan iti tayo. Nabibilit ka iti armas na. Siputam ti tungkal garaw na kanya. Santa paatiw ka dakwada. Nakalumang adagos ti pantarya ka. Nasiglat met day jengawan ang bayin. Sir, andalan na si Mangput akakadwada. Umakar ta iti paglamangan. Paltukak dagiti kabusor. Kalpasan na. Tumaray ka adagos iti sakanan ti monumento ti Banwar. Sir, Di ka madanagan, Conrad. Agtalag ka kanya ka. Itang... Tumaray ka na! Nakatarayan ni Conrad. Sumarunuak matengkan ko ana. Paypayan nyo lang ang makalibas kay Jay Amigel. At napanggap kong aramidan. Nuapay adita sentro ti ili. Ti pangpatayan nyo kenkwana. Ala, agsubli kayon iti pagpakpak niyan nyo. Ada kanyak ti alas. Ani Althea. Siguradong agparang tumet lang day Jay Amigel kada tayo.
Bye. Kunakon ket. Saan nakabala na patayen? Dagiti binaun ko. Dayjay a Miguel. Namnama akon dayta mapasamak. Imbagaklakan kwa na, ngagkita kami. Ngam kinapudno na. Sa anak pay, anakasagana, ngagparangkan kwa na. Kumusta kan? Dito'y rest house ko, Althea. Kuna dagiti nagbantay kan ka, anangan ka iti adu. Kaya ta sa wenday ta, nabsug ka itahan. Jak songsong batan ti ayop. Naskin ang mga anak iti ado. Tapno sa anak nga kapsot. Panggap ko alibasan na kiti pampantay kanya. Nakadumog ka matlatan. Kasarsarita ka, Althea. No makaalak iti napintas sa kuntaway. Aglipas ang. Kuna, kasarsarita ka. Saksak-lutem matlatan dagiti dakulab mo. Bastos! No! Tinumpanak? Iti dayta ngay naramid mo. Bayadam, babaan iti bagim. Di ka madanagan, Althea. Sa anak a rapist. Kabalak nga ramidan dayta, no kayat ko. Gaputada ka, iti ikot ko. Demonyo ka! Siya? Demonyo? Ibagamlat na ti kayat mo, Althea. Nawaya ka. Ngam daytoy titandaanam. Iti kanito, ngagbaligi akiti panggap kong aramidan. Karaman ka. Kadagiti patayan. Ngam sakbay amapasamak dayta. Sa nga pulo, kadagiti pasurot ko, timang ramasken ka. Anya! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sir, imbaglakit din ta nalibasan ta dagiti kabusor itay. Saan dan ang nakasurot iti panaglibas ta? Juan Conrad, sa maysa. Awan mo't lang ti Serbina asang wenta dagiti apasurot ni General Marsigan. Apay, sir. Ni Althea ti kasapulak. Saan ang dagiti kabusor? No kumata nagparang kanyak dayja a general, akadwana ni Althea. Uray saan tan ngaglibas. Ibusak amin ida patayan. Sir, kaslawan ti dadanagam iti napasamak itay aranget. Kalmado ka lang. Iti ka anuman. Jak pinagari ti buteng iti bagik. Tanuag buteng ka kadag iti kabusor. Uwan naman nagdakdakes. May sagmak ka lang. Kaya't katuladan, sir. Kaya't kumuti agbalin ang naturad. Uray di man ibaga. Makita konti kinaturid mo. Conrad. Ha? No saan ka naturad? Di mo ko mamaaramid ti tumulong kanya kita. May saka naturad kan mapagtalkan a sekreta. Agyaman na, sir. Dahito iti tandaanam. Itiisip kan kaunggam. Ti pagtaudan ti kirid mo. Amang sarangat iti anyaman apagkat. Ayun, sabihin mo ti papanam. Agkita kami kini Colonel Maravilla. Napatagtibaga na kanya. Un gayam. Anya dayta? Sa bali ti madmadlaw ko kinina na Amalia. Anya ti mapaspasama kini nanang.
Kanayon na sa puyutan ti barukong na. Inton kon agangas itinunag. Anya? Damdamagag na anya ti marikrik na na. Ngumkuna na matngawan. Ada ka di pa'y tumtumarin na nga agas para iti sakit na high blood? Ngun kaya man niya. Jak madmadlaw day tagayam. Ang mga nusim midermanan ngagpay sa ti sakit na. Sa dino ti ayan ni Nanang? Agday ti silid na. At maturo. Oh, ato iti kwarta. Apaman na makaring ni Nanang. Damagam na awanan ti tumtumarin na nga agas. Sige gayam. Sana kon ngagbayag. Ang mga nor-orayan na kon ni Colonel Maravilla. Namuak iti maysang intelligence. Tipanggap nga ramidin ni General Marasigan. Anya dayta, Colonel? Sigun iti intelligence. Kalpasan ti panagretiro ni General Marasigan iti Armada Pwersa. Tumapog iti politika. Anya? Sumagmamanulaing apulan ti panagretiro ni General Marasigan, Miguel. Sir, Miguel, at dadakis anakalap kong impormasyon, maipangkapkan ka. anya dayta, sir? Kaya napasamak nga enkwentro iti sentro ti Ili, iti kabangibang a probinsya. Iwarwaragawag ti may sa akumentarista iti radyo. Asika, tigapona no apay nga ta napasamak aranget, iti daychay nga Ili. Anya? Sigun pa iti komentarista. Adda kano igam dagiti otoridad aladawan mo nga agpapaputok ka iti paltog. Ha? Miguel, amok apamadakes laeng ken kadaytoy ni General Marasigan. Sika, ti target da iti dayti aguntaway. Sir, panagkunak. Set up ti inaramid ni General Marasigan. Awanan ti duado, Miguel. No pagsisilpuok ti pasamak. Saan lang amay may sa lugar ti imbaga kanyak ni General Marasigan apagkitaan mi. Ket iti sentro ti Ili. Nasiputak dagiti talo alok out. Nalabit amay sa kadakwada tinangala kanyak iti ladawan. Nalabit akasta, Miguel. Ngam ti pagsiddaawak, sir. Iti kinabayag ti rinupak mi iti sentro ti Ili. Pulos nga awan ti nagrespondi a pulis. Ano niya? Dahil tatiag paiso, sir. Saan ta kontrolado ti kapanunutan when nagaraw dagiti opisyal ti pulisya? Panang dadail laeng ken ka ni General Marasigan ti amin. Dilibak iti naramid mo apanang dukot ken ni Altea General. Adda kanyak ti alas, Mayor. Pinadas ko ti kabalan, nga ramiden jay siit iti kanwat ko. No kasanuna sa lakniban, tinapatagkan ko na agayem. Ket, ti may papan ken ni Don Braulio. Isumiten, ti sarunok abot-bot ngayon, Mayor. At tangamin bukbuklag apanggap. No kasano apagiddanen aripugen ida. Ilang may singasing ko iti panggap mo nga aramidan, General. Sikan na mismo ti mang traidor wano mang patay ka ni Don Braulio. Dumteng to dayta, Mayor. Sa nasinsina na leader ti sindikato ni Don Braulio. Ken, ti buyot na amang protektar ken Juana. Iso, asa nakabailan, no dagiti lang buyot mo ti mang likidar iti dayjay adon. Ngayon mo't lang, no sika mismo ti mang gibos iti biyag na. Nakatrang ka amin ari daw ti rest house. Saan ka basta makalibas? Diyos ko,
Isuro naknoan niya ti rumbang nga aramidag. Ti may sa agwadya. Kumikita kanya. Bastos a lalaki. Nagalas ti sinsinyas na kanya. Agure ka. Wan, malagip ko na. Adda na nga pros kanyak ididamo na ipupukak ditoy. Jak idi makita ti lalaki. Gaputan na barabadan ti matak. Katay jaya. Syaklat tatikit kitaan. Isam-isaman nakpaikit din. Sana kidayan. Isulakit di dayta. Diyay na nga pros kanyak idi. Addan tumadlal tayo. Nakaulimak ni Don Braulio. Ay, tasan na nariwawa. Iso na ulimak, my Sumardan ka man! Pasig nga inaangaw ti ammo mga ramitan. Nakaamamak no kasta ti jar ni Don Braulio. Kasano ko ba ang palinan na kamamak? Kahit nagulimak karod ni Don Braulio. At dalaki ti pangpanggapon na nga aramidan. Wano ada ng sayre ti Reknana. Dajay. Ti makter nga agturong iti abay ti swimming pool. Moko ano pa na panitigit ti swimming pool, my friend. Apay mat? Kaya't natin ang tigos. Nyeta! Talaga di mo motek seryoso Pasig nga inaangaw ti amom. Baybayan talang ni Don Braulio ng agpanunot. Amok nga iti panagpukaw ni Altea ti makagapaw. Kung kayam Jaime, sika, kandag iti kakadwam tinaudian ang sapol ka ni Altea. Kumusta? Ada ka din nakalap yung impormasyon no sa dino ti ayan na. Just kita ito Jaime. Kilata nagseryoso ti rupa na nakakita iti adayo. Kasla nagunagmutan ti pampanunutin na. Agure ka man, takila at agatiplakan ti mogig na. Anay ko! Ay! Apay nga tiniplak mo tibugin ko, Pili! Padya ka ti mapaspasamakan ka! Anya, siyak pa ti pagdamagam ita? No anya ti mapaspasamak kanya? Apay nga rin tiniplak mo tibugin ko! Kasarsarita ka ng dinak sungsungbatan, laglag. Seryoso Pili! Iso adyak nang nagtibag pagam! Mabaling nga ulitan! Diyak kayatan nga ulitan tinaibalikas kon. Taamangan no di mo matlang maawatan. Sikan tinapaglan amon nel, anam-amon. Nagmayat mo tibiyag mo, Jaime? Kupi ba dahil, my friend? Adda kalagayam dito'y anak kalang kapi itinagpugawan. Anya kumanga itibibiyang mo? Anya? Aramidong matati kay kayat mo! Aramidong mati kay kayat ko, Bile! Nabambanog kami nga Greek-Ricos ka nagpalpaliw dito yung sentro di syudad. Ngam nakatugaw ka lang. Just kay ka? Nasakit ti sa kamag na! Isuot na kayo pala yung tagpaliw kadagiti kakadwata! Anya kumama tinagsakitan ti sakam kat awan mo't inararamid mo? Aber? Tsaka mo! Kilat-lata na narik na kita eh! Anya? Wine! Hindi kagdanag! Aging pagtumatlaan ti sakit na! Nagsublitay ni Jahay daw! Luklukwan na ka di, Jaime. Apay kumalukon ka ngay! Nagpiso tayo magbagatkan ka, Bile! Talaga nasakit ti ulo! Guys, ito sa ka! Makitam! Talaga nga ulput ka! Tasanan nga agsusurot na kitipag. Bile! Magsinsinyas mo, timay sa kadagiti kakadwa tayo! Nagyaman na yun! Apay nga ta? Yung kakitaan, my friend! Abang ano na patagtisinsinyas na kan ka! Anya? Siyakti, paun mo nangat nga tungam itisi ka. Nalipatam samot na siyakti makanawan ni Don Braulio. Ay, sigaya, Bile! Ala, tumakder ka ditan, tadwa tamang kita iti isinsinyas ti may sakadwa tayo. Dito'y sentro ti syudad ti nakakita iti may sakadag iti pasurot ni General Marasigan. Kasta ka, sir? Wen, agpaspasarak ta, Conrad.
Baring makita tati pasurot na. Apay, sir. Agpasimpli ka lang nga magna. Sige, sir. Talaga nga uray sa dino ti ayan mo. Sumurot latta dagiti adipan ni Satanas. Anya? Grupo ni Billy tinakita kiti saan o nga tayo. Ala, iti day di abanda ti papananta, Conrad. Kile, sigurado ka ti driver bodyguard ni Altea ti nakita dagiti kakadwa tayo. Wen, nagturong day ti kadwa na lalaki ti saan unay nga tayo. Anya nga hugay terapitan tayo ito. Hindi patek pa lang tinaramit kanyak day ta lalaki tinapalpalabas abulan. Apay, anya kay ti panggap mo aramitan ni ta, my friend. Kampay di, kasaray ta kiti nga saya. Ngam bilinak dagiti kakadwa tayo akam maganda at dagos ti lalaki. Kasanon, ti na tayo kakadwa na lalaki. Makamukan, kinapatid, makimag ti lalaki. Tamangan na, di pa kayo naigan na iti panagpukaw ni Altea. Ha, my friend, kasla mabuti nga, kamang sangoy ti kadwa na lalaki. Malaksi na natayag. Langan na pa iti kumilaw. Takrot ka mata talaga, Jaime. Basta surutan ti bagbaga. Liputan tayo ida. Nasken asibibiyag amakimag tayo ti driver ni Altea. Kuray, kisar mo din anang halay di motorsiklo na pagluganan mi. Batik namin tayo bulbuludog ang motorsiklo di balay. Nas ka na makapanaw kaming iti dahito yung alugar. Ay, lalaki! Ikantik na iti dagas! No di mo kaya't na malusok ti bangam-bangam! Nakapaturong ti paltok ko kan ka, lalaki! Kat no ganda ang tiyagtaray! Patay ka! Saan ka pa na pagkay? Ama mo tuganak. Ala! Magnaga! Kartingalam! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap keng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sakti ka sa pulan nyo. Awan ti basol ni Conrad kada kayo. Ipatam ti paltok mo, Miguel! Tanusan! Paltugak ti katuam! Ha! Liputak ida. Sinyasak naglisi adagos ni Conrad. Baba ni di pa nang sinyas ko iti mataka. Paltugak ti ulo day taat tao. Kailangan ka! No di ka pa ilagtong palkanyap! Talaga, gibusa kung tayo katuam! Diyos ka. Talaga nga muna ter aramid. Oh! Inlingid na ti ulo na iti ulo ni Conrad. Tapno jak mapuntaan. Saan kumanatang kan ti ulo, Miguel? Ni Billy. Nakapaturong dagiti paltubikin ka. Di mon gandatan ti lumaban tamatay ka lang. Hala, ibabam ti paltog mo, Miguel. Pili! Apa yan ibigay lang tinala tayo ngay? Kasanon, ti kadwa na dangkaw! Nilang Miguel tiga sa pulan tayo, Jaime. Anya? Ay kasanon no bultan na tayo na dyan lalaki! Sapay aglaglangan na turan! Nagtayag! Aglakla ko lang iti balod da dyan lalaki, Jaime. Nakita kong da dyan tinaminsan. Saan nga iso ti kasapulan tayo? Makamukha, Bili! Kahit ang ipanan tayo nga rocky ni Miguel! Iti da na bodega. Buwan ka. Sinigurado yung kaditi pan nakapungunag iti ima kun pan nakabarabat ti matana. Wan, Bili! Sana basta makalibas, iti nang iluganan tayo abaan! Nasayad no kasta. Sa nabalit na sinig tayo niti bodega. Agsik ko ako niti makannawan. Kat sumurot mo tentivan anang iluganan tayo kan ni Miguel. Boss! Apay, Billy. Anda na patay kay bagam kanya? Ada, boss. Anya dito? Iba naman bagos. Tado pa itang aramidan. Ada iti ikot mi ti driver ni Altea. Anya? Apay nga adda iti ikot yun ay driver.
Amangan mo't no, dapa kayo naigan na iti panagpukaw ni Altea. Iso, dinukot mi, boss. Aniya. Boss, nalipatan nyo ka din da dya lalaki. Iso da dya ti ibagbagak, idi kada kayo anasiglat, anaka-enkwentro may ti dalan. 5 kadagiti kakadwa tayo, tinakiginnubal. Ngam pulos asan ang nakabalas dagiti tao tayo, boss. Very good, Billy. Nabayag nga panawan na kaya't ko ang magkita na hinday at tao. Kaya't ko asubukan ti kabailan na. Kahit sa dino ti ayat na ita. Aday ti da na bodega tayo, boss. Ala, mapantay tamit lang itinangipanan nyo itinayjay alalaki. Nauli mag-alugar tinangipan ng kanyak dagiti awanan pa yun. Pulos nga awan ti mangag ko. Ngam amo. At dala ang itaglawlaw ko dagiti kabuso. Nairot ti panangipunguda ka dagiti imak. Kastamat ng ti pan nakabarabat ti matak. Ada nagsardeng ako, tse. Ni Don Braulio ti dimteng. Sigurado adito'y ayan ko ti papanan. Urayek ti awanan bain alakay. Billy? Nakatugaw ka nakadumog matlatan to ibagpagampan na siglat. Boss, amangan mo agkarkararag, tamunan ang mabiitan ti ipapatay na. Anya tinagan mo, lalaki. Sana si mong boss? Miguel tinagan na. Iso ngamin tinangag kung anyawag idikan kuha na ni Altea di restaurant. Kasta? Uwan, boss. Miguel, sa dino ti ayan ni Altea. At ka di tambom, hindi pa nagpukaw na. Gaputa si ka, ti driver na. Awan ti amok iti bagbagam, Don Braulio. Anya. Bilibakan ka. Among paigayam tinagan ko. Uray ti boses ko lang tinangag mo. Billy? Okay, boss. Kaya't ko ang makita ti si Bubukar arupa dahil to'y tao. Ikatong tinaibaraba ni ti matana. Uwan, boss. Aday ta, boss. Naikatan tinaibarabad iti matana. Ha? Oh, apay, boss. Apay, kaslanas daw ka nakakita iti langan ni Miguel. Oh. Tiyo pa na. Kasla nakikita kon. Anya? Miguel. Anya ti si Bubukar nagan mo. Awan ti karbengam ngagdamag kanyak, Don Braulio. Tanangam ti sumungsumbat ka ni Don Braulio! Oh, Billy, relax. Di mo kapilan ni Miguel. Oh, Miguel. Salud-sudan ka manan. Anya ti si Bubukar ang nagan mo. Talaga bastos, boss. Di na kaya ti sumungbat. Di nagpagpungtutan, Miguel. Nukasarsalita ka. Sumumbat ka. Billy, sigang ti makaamoy ti tayo latawa. Pagpudwan nyo, no adda pa kayo naigan na iti panagpukaw na Altea. Kat no saan asumungbat,
patayin yon. Pile, anya ti napasama kini Don Braulio. Nakaululima ka nakatugaw iti unag ti kutsina. Diyan ka mo. Kilat-lata na nagbaliw ti Jarna. Hindi makita na ni Miguel abalod tayo. Anya? Kalpasan na naikat ko tinay barabad iti mata ni Miguel. Kasla amamunan ni Miguel. Kasta? Wen, iso damdamagan ni Don Braulio kun ni Miguel noan niya ti si bubukalanagan na. Bili. Amangan mat no. Noan niya? No. Lipato mo, tinay baga. Just kay ka, Jaime. Agduduma man ang tisumsum kan iti isip mo. My friend, awan ka di tinadlaw mo itilangan ni Don Braulio. Ken itilangan ni Miguel. Anya nga min tinadlaw mo kada kuada? Ha? Ang kakainas na. Anya? Mingmingam ni Don Braulio. Ken Daya Miguel. Oh, Walang paison niya. Apay nga talaga madlaw ko dahita. ay! Nakapoy nga minti sense of humor mo kay. Ano ko? Pinabilag manan. Ammom ka diti sasawam, Jaime. Nagadayo ti sense of humor iti pagsarsaritaan ta. Tama at nilay. Ala, sigati agbantay iti silid anang ipupukan tayo ken ni Miguel. Ano? Ada reklamom? Awan nilay. Awan. Nag-trip. Masaya tay may kaditi balay, General. At takadi ibagam kanya. Napatag. Anya dayta, Mayor. Pagaragsakak kadi. Diyan mo napakaragsakam tibagakan ka. General, tisapsapula mataw kat ada iti ikot ni Don Braulio. Sino tidakda madam? Ada iti ikot ni Don Braulio ni Miguel. Aniya. Segunda ita iti maysa kadag iti buyot ko. Namuan na babaan iti buyot matlang ni Don Braulio. Kastagayam. Kasanon ti panggap mo nga aramidan ka ni Altea. Ni Miguel, ti kasapulat. Isuasak ti rumbang, amang patay kan kuana. Saklaeng, Mayor. Ay, sir! Mabait lang tayabak ni Don Braulio. Rosalia? Sino ti kasarsarita ba iti telepono? Ay, sir, di na imbaga tinagan na. Si katibirbirukan na. Agtaon. Ala, pumanaw Rosalia. Ay, uwan, sir. Sino da ito eh? Don Braulio. General Marasigan. Nasaya tanay busesan na. Napanag, di bagakin ka. Awan ti panawin ko ang makisarita kan ka. Wait lang. At da kanya, ni Altea. Anya? Juan, siya tinang padukot ken kwa na iti kalabas. At babaan kini Altea. Mapatay ko, ti mortal akabusor ko. Anya ti kahit mo asawan, General. Adda iti ikot mo ni Miguel. Ket sak ti rumbang, amang patay kan kwa na. Saan ket asika? General, dadaran ti urom. Anya ka di ti kayat mo ang mapasama. Dumngeg ka, Don Braulio. Ibaga, di kayat ko ang mapasama. Ano? Ibagam amin akayat mo ngay baga. Traidor.
Jaske, nadadael ti plano. Agsinukat kami ti balod kini Don Braulio. Ited ko kenkwanan ni Althea. Ket ited namut kanyak ni Miguel. Ha! Mag-amo ditan, noan niya ti mapasamag iti nagpabaitan mi. Inton madanon ti aldao, nagsaritaan mi kini Don Braulio. Basta timbaga ni General Marasigan kan kapos. Wan, Billy. Ngayon sana ka mandal? At dalakit din na unag ama kagapo. No apay akayat launay ni General Marasigan. Apatayan ni Miguel. Anya ti panggap yung aramidan, boss. Sige. Tupalan tayo ti kayat na mapasama. Ngam, kalpasan ang maiyawat na kada tayo na Althea. Mangparnoy kayo itiriribok. Kat babawian nyo matlaang ni Miguel. Anya? Kaslan narigat nga aramidan day ta, boss. Ditan ang masubok ti kabailan nyo. Ang buyot ko, Billy. Boss. Sigurado ada kalarangan ti mapasamak iti day tabakan ito. Nagado kayo ang buyot ko? Ay sungaramitan nyo ti amin. Tapno mababawi tayo ni Miguel. Sige, boss. Aramidin mo ti amin. Siyak ti makamo ang mga idaulo kadagiti buyot tayo. Good. Kasta ti kayat ko ang mangagkan ka, Billy. Kaya tandanam, saan a basta-basta kabusor ni General Marasigan? Boss, ti pakasdawa. Abaya, di tayo latan itad ka ni General Marasigan ni Miguel. Di ka nagdamag pa, Billy. Basta surutan lang ti magbagakan ka. Diyak kayat ani General Marasigan ti magpatay kan ni Miguel. At napanggap kong haramidan kan kuana. Iso asaan na rumbang amaala ni General Marasigan dayjay a Miguel. Magsagana kayo, Jaime. Apay manan, Billy. Anya mananti sa kanaan, bigay. At nakatipas ka na mapasama. Seryoso ti pagbagak. Adda mapasamak adakkel arangan. Ah! Traidoran tayo ti grupo ni General Marasigan. Aginawat tayo ti balod. Ni Althea ti mapan kada tayo. Ni Miguel mat ti mapan ka ni General Marasigan. Anya? Dahito yan ti urayak arangat, Jaime. Ipakita ka ni Don Braulio ti pudpudno akabal. Oray siyak mat, Billy. Ipakitak mat, tipudpud to akabalakan ka. Anya? Ang mga numaklat kalangan. No, makitam ti kinasiglat ko. Kas kumay, di naramid ko iti lalaki agayam ni Miguel. Pinaturog ak iti paltog. At pulos. Saan na nagkote? Tama butang nga paltogak. Anya? Laglagi pa ang Billy. No, saan nagapukan niya? Saan tayo kumahan na tiliw na dyan, Miguel? Nakachamba ka laang, Jaime. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kumusta nagiti tao tayo, Billy? Nabilin mo ka ditan, may panggap, iti parang papaoy tayo kani Althea? Uwan, boss. Nakasagana dan. Good. Napataganyak na Althea. Ay sungaramidan tayo ti amin. Tapno mababawi tayo kan ni General Marasigan. Utag lang ti aramatan. Tapno agpaligi tayo. Uwan gayam, boss. Apay? Awan ti may pakan mi ka ni Miguel. Naibusan ti abasto tayo ijidaan na bodega.
Sana pareho dayta, Pili. Sige. Mapan kayo kini Jaime iyay daan ahay daw. Alain nyo dagiti datu mga apasto iyay. Uwan, boy. Kumusta? Tikadam dito rest house ko, Althea. Waya-wayaan ako. Pang-asim. Di akong manusan dito eh. Dumtang tulata, day tangal daw. Umadanin. Ay, Hinapudno na. Napatpatag ni Miguel. Ngam itisika. anya ti kayat mo asawan. Agsinugat kami kini Don Braulio iti balod. Mapan kanyak ni Miguel. Ket mapan kamet kini Don Braulio. Balod ni Ninong Braulio ni Miguel. Gusto ka. Balod ita ni Don Braulio ni Miguel. Sigon iti panagsarita mi kini Don Braulio. Ipagarop dagiti buyot na. Nga pa kay naigan ni Miguel iti panagpukaw mo. Isu akin ang magda ni Miguel. Ay, Diyos ko. Dahito yan. Ti urayek akan ito. Saan lang nga ni Don Braulio ti mapasag. No diket karaman. Tayjay a Miguel. Saan? Pangasim ta di mo aramidan day tay, General. Urayan niya pa ti aramidem ngagpakpakasi. Awan mo't lang ti pagbanagan na. Siit ni Miguel iti ganwat ko nga aramidan. Kastameten dayjay a Don Braulio. Umadanin ti kanibusanan da. Di mo ammo ti sasawam, General. Agmauyong kan. Aniya? Siya agmauyong? Sanak nga agmauyong. Ar-aramidak laeng. Tibukod ko apagayatan. Nininong mo a Braulio ti agmauyong. Sana siya. Sa bagay, awan mo't lang ti kaes-eskan dagiti bagbagaken ka. Tadi mo mo't lang maawatan. Nagmayat, ti panagtumpong, ti kanito. Ni Miguel, kontra ka dagiti illegal nga ramit ko. Nagparang, iti daytoy a probinsya. Ni Met Don Braulio. Kaya't ko aring bawan, ti kinabaknang na. Isuanas ken, amapukawen, dito'y rabaw ti daga. Ay ka! Demonyo ka! Ops! Di kagsaw iti kasta. Tay kunakon idi. May sa ako to. Dua abilit ti mapuntaan. Saan nga amo ni General Marasigan ti aramidan na? Saan arumbang amatay ni Miguel? Ay, Diyos ko. Balod ni Ninong Braulio ti bukod na nga anak. Anya ti aramidag. Tapno saan nga agtuloy ni General Marasigan iti panggap na. Anya ti aramidag. Diyos ko. Natay sa amatan, to'y balot tayo. Itaam, saan nga ang ko tayo? Nakaidalatan iti katre. Laglag ka talaga, Jaime. Apay, di mo makita ti barukong nangagang angas pa lang? Dagiti awanan bayin. No makaalak lang iti tiyempong aglibas. Unag ida patayan. Hoy, Miguel! Miguel, agring ka! At hindi sumiyamakmakaan iti apay ti katre. Manan ka na! Kabsat. Kasanuak nga yamangan.
Ket nakapungod dagiti imat. Ken nabarabadan ti matak. Iwan kaya man niya. Bili, kasano kaya makapangan ti balod no nakapungumay? Munel ka talaga. Isubom ti makan itingiwat na. Anya? Di ka nagreklamo. Ala, isubom ti makan itingiwat na. Kabsat. O karkarandat. Sa anak naglibas. Anya? Nakapsutak. Sa anak madlang nga makalibas. Bili, kanya teramitan ta. Imbagak lang aro ng tiramidam. Subwam ni Miguel. Sana rumbang nga matay ta. Ta iso ti isukat tayo ka ni Altea. Kani General Marasigan. O niya, Billy. Nangan ka di madlang timpalon tayo? Uwan, boss. Kaslabasit nga ubing nga sinubuan ni Jaime. Agkid-kid daw ni Miguel. O karkaran mi kano. Ngam sa anak ngay manugot. Ang mga nugilat nga aglibas itirabi. Nasaya tay taray na ramid mo. Billy. Ang mga noagin ko kunalang dahi jaya nakapsot. Tagayam, paglibas ton. Uwan nga rod, boss. Ala, imanehom de kotse, Billy. Sa dinuti pa panan tayo, boss. Sa dino pa'y huma. Mapantay ti na bodega nga ayan day jay Amigela. At nakayat ko adamagan kan kuwana. Bili, nagpaya kasarsaritan ni Don Braulio ni Miguel. Iti sila ang ipupukan tayo kan kuana. Yak amo ko ni boss. Itay na pa na kay Mansion. Imbaga nang umay dito'y ket adda kayat na adamagan kin ni Miguel. Anya? Amom Jaime. Kayat ko adang ran ni Miguel. Api nga ibagang pala kanyak na itabili. Aramida mo nati kayat mo kin ni Miguel. Total, pabiit mo tanti papatay na. Kayat ko ngay palakam kan kuha na tinarabid na idi kada kami. Agburburik ti ditarak ti dayja Miguel. Kayat ko pa'y asubukan ti kabalan na. Bili! Ang sana sinsinan at tao ni Miguel, Jaime. Ititiktik na. Madlaw na siglat. Saan lang nga rita? Nadamag ko asigod ka no asoldado ni Miguel. Anya? Ex-marine ni Miguel. Iso adi tayo agtalaklatan kan kuha na, Jaime. Ang mga numalibasan na tayo. Iso abantayan tayo anaimbag ni Miguel. Kagayam jay magpagaiti ni Altea anang tulong ken kuwana. Iti inagaw tilalaki ti bagna. Don Braulio. Ket sigon ka dagiti buyot ko. Nasiglat ka kano. Pudno ka di. Awan ti amok iti bagbagam, Don Braulio. Miguel. Among ka di. Asika iti ti kayat kong agpalin abuyot ko. Uray saan ka pa'y nakikita? Tasigon ka ni Billy. Nakita na ti kinasiglat mo. Isungay paspasapol ka ni Billy ide. Agam, saan ang nagtungpal ni Billy? Ngam naladawan ti amin, Miguel. Ta iti kabiitan ngal daw. Agsinukat kami kini General Marasigan iti balot. Talaga nga ayop ka, Don Braulio. Awan ti umasping iti kinaayop mo. Anya? Ayop? Kunang kanya? Juan, gaputa si katibang dagdadaal iti masakbayan dagiti agtutubo. Ha? Talaga gayam nga damom may panggap iti negosyo. Sino ka nga diya talaga, Miguel?
sumbatan nak! Sino ka at talaga? Apay nga mamunag. Di ka nagdamag pay, Satanas. Inawagan na kiti Satanas. Noon kitang pahit yung pagkakanyag. Hamangan mo'y tapay lang. Patayan ka. Conrad, anya talaga tinapasamak kinigayim, Miguel. Toro, inala ti grupo ni Don Braulio ni Miguel. Anya, kasano ana pasamak ti kastam? Nasiglat ti gayim ko, saan basta-basta makimag dagiti kabusor? Gapo kanyak, Toro. Anya, No sana gapo kanyak. Saan ko maanaala ti kabusor ni Sir Miguel? Dumag ka, Toro. Tay salaysay ko ti si bubukal ana pasama. saan arumbang amamuan da ito'y ni Nana Amalia? Ang mga nadadakas ang mapasamak kan ko lang. Uwan, Toro. Tinasayaan. Di mo pa ilang ibagbagakan ko na. Isumat lagayam aduan arabi asaan anagaw awid ni Miguel. Tay nalamat kayam ti grupo ni Don Braulio. Impagarup ni asap-sapulan na ni Ma'am Althea. Isu asaan anagaw awid. Toro, ada may singasing kong aramidam. Anya da ito, Conrad. Nas ka na mamuan da ito ni Nana Rosalia. Ang mga ada maitulong na kadata. Unyag paysa niya. O sige, kasaritak nga rod ni Nana Rosalia. Ngam, kasano pa yung makasaritam ni Nana Rosalia? Kat adamat ijay mansyon ni Don Braulio. Ipamuspusak, Conrad. Naskan ang makasaritak ni Nana Rosalia. Ay, sa anak anagan ay kay itangal daw. Alo si Iso nakpay kitay. Ay una yung tikastoy ang mapaspas. Ha? Nay, agun unit isipon kaw. Nabayag nga awan timaw awag kanya. Italaang manang. Tinasayaan. Alaag ti silpon kaw. Takitaag no asinaw ti umaw-awag. Toro, nakasaritam ka din ni Nana Rosalia. Juan, orayan tan dito'y sentro ti. Di tayo mabalintag sa saritay di kundong. Tamangod ni Nana Amalia tinapasamak kin ni Miguel. Toro, nariribok ti mapaspasama kita. Ni Ma'am Althea. At da itiikot ni General Marasigan. Idintutan ni Sir Miguel. At da itiikot ni Don Braulio. Anyawatan. Nadala maramida. Pagkidanag tinatulungan. Isa nga. Conrad. Sumunga din ni Nana Rosalia. Oh my God. Sabtan ta. Sigurado. Awan ti makalag iti saritaan tayo dito na panantayo a lugar. Adayo kadag iti taktao. Ito raw. Anya talaga ati mapaspasamak. Apay adi mo maibaga iti cellphone. Nana Rosalia. Kinamag ti grupo ni Don Braulio ni Miguel. Anya. Pudno timbaga ni Toro, Nana Rosalia. Siya ti katwa ni Miguel. Diyos ko. Impaka mo miadagos ka, Nana Rosalia. Baring matulungan na kami amang sakol. No sa dino tinangipanan ni Don Braulio kan ni Miguel. Diyos ko. Ay mariribo ka na. Ang paisaw amang manggadak iti mansyawn. Tiyak matamaw no sa dino pa'y alugar. Di posible apang ipanan ni Don Braulio kin ni Miguel. Nana Rosalia, awan ka diti karkar na amadmadlaw yu ijay mansyon. Awan mo ti sabali akarkar na ijay. Nalawat ti mansyon. Ngamamok, no adda sabali akarkar na amapaspasamak. Gapotarik rikusak adaldalusan ti aglawlaw ti mansyon. Nono, panag ko na.
Sa bali a lugar tinangipanan ni Don Braulio kin ni Miguel. Sumit lagayam, akan ayon arumwar ni Don Braulio, akaduwa na ni Billy at ni Brown. Anya? Saadan agagangay kanya, ti kanayon nga iruruar ni Don Braulio, akaduwa na dagiti bodyguard na. Ita, sa bali, ti agparparik na kanya, iti kanayon nga iruruar na. Ay, Diyos ko, ama nang naasay. Nana Rosalia, aglulunga kamutan. Ay, amang ano patayan ni Don Braulio. Tibukod na. Diyos ko. Nana Rosalia, apay adi mo ituloy, tibagam. Ituloy mo, Nana. Ay, ikwa. Lipat mo tinay bagak turaw. Lipat mo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apay nga ita ka na ang asumagbet, Toro. Sa dino tinagkapuam. Kuha na. Napanak lang iti balay tigayam ko. Adda ka din awag kan ka ni Miguel. Kumusta nga tanti pa ng sapsapol na ka ni Althea? Awan pa'y nga rod, Nana. Amangan numakumikom amang sapsapol kini Ma'am Althea. Maawatak no saan pa'y nga agaw-awid ni Miguel dito'y kundo. Napatagkan ko na ni Althea. Arignan nga agkabsat dagiti dua. Nana Amalia. Unay mo't ngaminan ti mapaspasamak ita. Saan ka makaturturog nga agpampanuno? Di kay unay agpampanunot, Nana. Amok ama sa pulan tumat lang ni Miguel ni Ma'am Althea. Ipasiguradok daytang... Ilang may bagakan ka, General. Aganad ka iti plano. No nasirib ka, nasirsirib ni Don Braulio. Mayor, uray di mo ibaga kanyak ti kastaha. Amukon ti aramide. Sana ka nagbalin a general no nakapuyak iti diskarte. Pinalagipan ka lang, General. Ang mga no makalipat ka. Sayang lang dagiti plano ta. Nagpabak na. May sakmak ka. Adu, dagiti pasurot ko. Amang sango ka dagiti buyot ni Don Braulio. Panagkunat, saan kami amapaay iti aramiden mi? Sa bagay, amok akabaylan, tanalayin ka iti amin a diskarte. Umadanin, ti aldaw apanagsinukat mi iti balod kini Don Braulio. Mas dawak matkan ka, General. Anya ti pakasdaawam kanya. Apay ngay ni kampay lang, iti pawayway dahil jay Don Braulio. Mapalinmat nga ramidam itan tirumbang. Anya ti kayat mo asawan. Kunak no nasirib kam, General, ngem saan matgayam. Anya? Iti naramid mo apawayway. Nalamit ang may saganaan da Don Braulio ti amin. Ha? Mawatam ka di kayat ko asawen, General. Mayor, sa anak amamadto, tapno mapugtuak adagos ti bagbagam. General, nasirib ka nasisiglat dagiti taok itirpar. Amuda no sa dino a bodega ni Don Braulio tinangipak nyanda ken ni Miguel. Anya? Itapay lang, General, agtignay kan. Ibaon mo dagiti nasisiglat a buyot mo,
Rautenda ti bodega nga ayan ni Miguel. Pudno ka di tibagbagam, Mayor? General, nalipatam sameten asya ti mayor iti daytoy nga ili. Amok dagiti pasdag dito yung lugar. Uray pa dagiti babalay nga dayti away wano iti adayo a lugar. Aniya? Iti daytoy nga ramidam. Sana nanasken pa nga agsinukat kayo iti balod. Iti ababa apan narita, General. Agtalinaudlataken ka ni Althea. Wala niya. Talaga biliba, iti kinasirib mo, Mayor. Maaramat mulatan ni Althea kontra ka ni Don Braulio. Agyaman na, iti dayta singasing mo. General, awan tirumbang apagyamanan. Kaya't ka lang tulungan. Dumungag ka, tay bagakan ka ti lugar nga ayam ti daan a bodega ni Don Braulio. Gusto ni Mayor Carayon. Imbag lagit din, tanagisarsaritaken kwa na. Bilinak dagiti tao, ket rauten dati daan a bodega ni Don Braulio. Liputan mi dagiti buyot na. Nas ka na maala dagiti baunek abuyot ko as ibibiyag ni Miguel. Tasag mismo timang patay kan kwa na. Numapasamak dahita. Awanton ti agbalin asiit. Iti panagtaray ko iti politika. Awanan. Asidegak gaya man. Itinagpak niyan dagiti buyot ko. Bilinak ida na imbag. Ket iti kabiitan a panawan. Rautendan tidaan a bodega ni Don Braulio. Simang pultay ni Don Braulio. Nagmalaw nga awan dito'y mansyaw. Paliiwag dagiti tigtignay na. Nuad ta madlaw ko akarkar na. Ibaka mo kadagos kadaturo kan Conrad. Ay, sa dino nga ta tinangipan ang takin ni Miguel. Nasiputan pak ni Don Braw. Ako kita kan kwa na. Aday ka, umasidil ka, itulayan ka. Ay, Rosalia, ay, sir, apay. nasiputak ti panangkit kitam kanyak. Apay, adda ka ti parikot? Ay, awan, sir. Awan ti sabali akay papanaan ti panangkitakan ka. Ay, Rosalia, jak kayat ti panangkit kitam kanyak. Di mo nululitan pa, ha? Uwan, sir. Naira na lang. Boston! Di ka nagkalintagan pa, Amukan, Rosalia. No, da sakit tinakam mo kanyak. Ibagam lang. Sir. Apay, sip-siputam ka di, titig-tignay ko? Ha? Ay, inay. Ay, son, sir. Apay kumamat asiputak titigtig na imaw. Sigurado ka? Uwan, sir. Ulito. Awan, ti sabali akay papanaan ti panangkitakan kay tay. Siguraduan lang, Rosalia. Amomon ti mapasamakan ka no pangululbutan na. Amomon, Rosalia. Marigata na kamangukas iti talian na ipong kanya.
Pampanunutak ti kasasad ni Althea iti ikot ni General Marasigan. At umay dito ayan ko. Kumusta, Miguel? Ni Billy. Billy, Nasayatan ay busesan na. Iman ka pa yan nakapungo, Miguel. Nakakaasit ilang na. no talaga mo't lang nga malalaki ka. Ukarkaran nak. Kaya, Miguel. Amom ka di. No, apay nga dak, ita dito'y silid anak ay. Ha? Di mo kaya tasong batang timbagakan ka. Limitado pa'y gaya man. Di pa nang sungbat mo kumakanya. Anyak tibagang Billy. Awan tibagakan ka, Miguel. Kaya kalaang adangran. Hindi pa'y laang akayat ka adangran huno patayan. Ita. Adda kan amis mo iti ikot me. Maaramid ko itanti amin akay kayat ko. Ayop ka, Billy. Takrot ka. Sana ka takrot, Miguel. Tandaan dayta. Apay nga rod at ilang awan gaway na tidang Ikatam tinay barabad ka dagiti matak. Kan tinaipungo ka dagiti imak. Jakaramidin dayta kunakmanan. Nilang Don Braulio ti mangibaga. No ikatermin tinaipungukan ka. Anya. Jak malapdan ti gem-gem ko amang kapilikan ko. Anya! Pinarigat mo ni Miguel! Wen, Jaime. Limitan tintero abagpagina. Kapo iti pa ng lugob ko kun na. Apa nga katawa ka? Tama mo ka, Bile! Kabalam lang at ang ran ni Miguel! Kaputan na kapuro! Awan ti bala, lumaban kan ka! Anya? Sabagay! Respitual! Ti kabalam nga ramiday! Siguro, nusan lang na naipunguti ni Miguel! Mabuting ka, nga umasidagkan ko ana! Ha? Sikamat lang, ti nangibaga kanya ka nasiglat ni Miguel! Aklo na Jaime. Gusto ka? Jakabalan ni Miguel no sangon-sango. Isungaro ta ginundawaya kun alinuguban taamok at dinak mabalas. Unakon ka! Takrot ka, Bile! Siyak lang ti makamoy ti data! Shhh! Tangiwat mo! Ang mga numanggag na ka nagiti daduma kakadwa tayo ditoy. At tapanagamak ko ka ni Miguel. Di ka madanagan, my friend! Nalima tayo lang at dito'y daan na budiga! Sa dino tinapanandag iti daduma kakadwa tayo. Napandanagan na iti abasto tayo di baro ahay na out! Naibus man nga minen ti abasto tayo dito'y daan na budiga ni boss! Kasta ka di? Buwan, Bili! Bili! Masikuran akong diti budiga. Iswasi ka pa ilang tagbati dito'y. Anya? Sa dino ti papanam, Jaime? Ijiruar! Kaya't kumamot ti agaliwaksay. Matagtaka anak launa hindi ti budiga. Awan tibilin ko apumanaw ka. Isong agtalinad ka lang diti bodega. Kanya? Apay! Sika ti matungpal. Wen! Siyak ti matungpal, Jaime. Agbantay ka lang ditoy. Tawatam! Unay! Oh! Patrip! Isurun ka! Nagsakit ti bagbagik at inangdanog ni Billy. Ti awanan bahin. Imay lang dito'y tapnod ang ranak. Nas ka na pati karakterik nak. Ikagumaak ti makalibas dito'y. Sana rumbang agbayagak iti da ito yasilid. Awan ti mapasama kanyak. No sa anak nga agaramid iti pamuspusan. Kumusta na Rosario? Adda ka din na paliiw mo iji mansyon? Ay, awan turaw. Talaga nga iti sa bali a lugar tinang ipanandakin ni Miguel. Una yan. Anya nga tangay karamidan tayo nana. Turaw. Tuwadakin ni Althea ti pampanunutag.
Sabay la kumatawan tinakang sama pasama kadakwada. Day tamad ti karkararag ko, nana. Inuulbod pa yun dagit ibagbagak kininana mo lang. Turo, ditay agsarday amang sapul kadakwada. Kaasimot na Miguel kan Althea. Ungarod nana. Sige, saan ako nga agbayak turaw? Agsubliak matlaang iti mansyon. Amangan nga mehno sa pulan na ni Don Braulio. Sige, nanarusan na. Rimor di may sangag pampantay kanya. Kat saan na nga inlak ti rito? Gundawaya kung dahi tingaglibas. Tinasayahan. Aginayadak na umasidat kay ti rito. Apaman amalo katak ti rito. Tumaraya ka dakos. Makamuditan. Sabay lang kumatasaan na nga intrang ka ti rito. Tapno... Ay! Uy, Ano tala namin dam dita? ang dabay kayam ti may sa diti unag ti rest house. Ah! Kaya mo kang dapat kaglimas. Patay ka lang. Imbaong ko lang ang mapan kumatang iti sigarilyo di kanwag iso api manaw. Kumanayo ka dito ang tilinaw. Diyos ko. Anya ti aramida. Amuyon ti aramidan nyo kadakwada. Apaman asumit nga. Rautan nyo ti daan a bodega ni Don Braulio. Ay, General! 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 Ti kayat ko, si bibiyag amaalayo tay Jay a Miguel. Dami, General. Mawatan nyo kadi, Ay, General! Awatan mo! Awatan mo! General! Mataramidan mo! nasaya at ngarod. Kata kayo. Isagana yo dagiti nabibilag nga armasyo. Sige, pag-unitan. Itayam mo, no kasano tikado dagiti buyot ni Don Braulio, ngagbambantay, ijay daan a bodega. General! General! Ala, agsagana kayon. Sigun iti mangmanget ko nga anapaap dagiti tao ditoy. Ado dagiti mang bambantay kanyak. Sipag-sipag kailangan kita rabahan. Agsisinublat da amang bantay kanyak iti likodan ti ridaw. Yakot ay makamot ito eh. Nasakitan dagiti mata ka na barabanan. Ibat matarap. Ngam ibturak. Ibat kayo. Saan arumbang amapukawan na kitinamnama. Ikaw banda-banda. Labanak tirigat. Tapno makalibasak. Hindi talaga. Kat may spal ko ni Althea, manipod itikot ni General Marasigan. Rani pakta malay. Ano nang round ka na daw? Lumawan na yun! Para kayo! Tira ka na! At tarang raw katakwada. Nasaan ka makalipas? Tira nyo! Ang tagadlakit di tibiyag ko. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nagpuntog lakit din ti panagmanehom, Jaime. Matagtagan ako! My friend! Saan tamat nga ka papurakay? Ano sa ti panagmanehok? Diyak kaya tiyak maneho iti naparta kita. Relax lang, tikayat ko. Asino na ito umawawag? Hindi kayang pitong. Nagbabantay ti bodega ngayon ni Miguel. Sumbata mo na. Amang ano na patagmatipaganakan ka. Hello! Apay ngay mawag ka pitong! Anya! Sige, sige! Hoy! Oh, tapay bili. Anya timbagakan ka ni Pitong. Darasam ti agmaneho! Ada ng route iti bodega! Anya? Darasam! Amangan na tamang ilipas ka ni Miguel iti bodega. Sige, kumpat ka. Dapat tayo ba kunti-kunti? Bili! Nakatutagiti ka puso! Saan tapos na makasitag iti bodega ngayon ni Miguel? Sino nga kadagiti ng route iti bodega? Kung nagkaime! Sige, tanda niya ako. Agalan ko.
Di kan sumano. Iti tayo siya banda tinagtaudan ka lang. Sabay na si Fred Pile. Sana basta makita na dito ka busar. Nakapesto na. Sa sigot talag. Napuntaan ti may sabile. Talaga nalaing ka. Hindi ka pala sumartin asumana o sikan ka pagtuki. Ay, delikadong bilet. Apay manan. Madam! Pilip-lipas ng Miguel! Ang turong dami di nakaparada ba ni Tisanunay ka tayo? Sana mapalindan. Dakas tayo ko yung Braulio na makalipas na bigyan. Nagagarami din tayo! Nagsarte ang tipin na dog. Awanan tiyag papapatok. Bili! Diyos kay! Kamarayan timan! Halto ka kita! Bili! Awan po yung Sir Pio. Bas! Anya nga tanong, patayin kayo lagan. Kwa, boss! Saan? Saan talaga kami nga ado dagiti ng route? Akabusor ka na kami, boss! Kasta, pagrason ka pa ilang. Ay, saan, boss? Di may paturong kanyak, di baltog mo! Sino ba yung kada kayo ti agrason iti paribar? Apatayo kon! Awan, boss! Sino? Awan! Ano? Pumanaw kayo iti sagwanak. Yak kasapulan ti manal at tao! Panaw! Ile! Kumusta nga iti nadamgisan na takyag ba? Nasakit pa lang, Jaime. Naimbaglakit tinata nadamgisan lang. My friend! Nung ay ti ulom ti napuntaan. Di natay ka kumaitaan. Jak naman nga dapay gayan nabati akakadwada iti san uning nga dayo. Oh, nangado dagiti rimaw takabusor. Sa bali lang dagiti nang ilugan ken ni Miguel itiban. Sa bali mad dagiti nabati pa yakakadwada. Anya timbaga kada kayo ni Don Braulio. Oh, di dado makakadwa tayo. Kinabil ni Don Braulio. Anya? Kastaw na tipong tut na. Ni Pitong. Pinaltugan na. Anya? Pinaltugan na ni Pitong ko na. Nangag mo mati kinunakta saan ka mo tatulang, Pili. Nataya ni Pitong. Pinaltugan latan ni Don Braulio ti sangwanan dagiti kakadwa tayo. Diyos kay. Ado lang arudan tinataya kakadwa tayo jibuday ka. Ita. Pinatay pa ni boss ni Pitong awan basbasol na. At ang amin basol ni Pitong. Tuwapay ang pinaltugan latan ni Don Braulio. Anya ti basol na Jaime. Nagrason ni ti Baribar. Isuwasan na nalapdan ni Don Braulio ti Bagina Pimaltob. Kaslayop at pinaltugan ni Don Braulio ni Pitong, my friend! Maragsa ka na, itinay tangayim padamag mo, Raul. Bantayan yung anaimbag ni Miguel. Ken iserrek yung iti sabali asilet ni Althea. Sana rumbeng makita ni Miguel. Oh, well, umaya kon ti rest house. Bye. Tamaudyanan na. Mapatay ko matlaengen ni Miguel. Parigatak iti kasta unay. Aging kamatay. Sana kung ngagsayang pa'y iti oras. Mapana kun iti rest house anang ipagnian dagiti buyot ko kini Miguel. Magagaran akon makakita ken kuana. Pinahigat na pa'y. Sana pinanawan ti lalaki. Ngem, inukarkaran na dagiti pangok. Mawawa ka. Agkakapsutak lao na yan. Sana ka makatakda. Pinarigat na tiyawanan pa in ang lalaki.
Iman met, Miguel. Nakakukutlatan iti swelo. Maragsakanak, makakita manen kan kuana. Hoy, bumangon ka dita, Miguel. Sana may bagay kan ka. Di nakakukot iti swelo. Tumakder ka kuna. Kurang pahiday ita. Nagmayat, abuy-buyan ti panagrigat mo, Miguel. Uray kalaaguyakan, itirigat mo. Ayop ka, General Marasigan. Aniya? May bagampay la kanyak dahit ha? Idinto ta maparparigat kan? Patayan naklangan. Ano di mo aramitan dahit ha? Sikat ipataya ka. Aniya? Dadailen ti ulom, Miguel. Kasano pa ya mapatay na? Ketag kakapsot ka lang aruden. Ikarigatak ti bubangon. Tapatayan ka. Tuldog! Sana na mapasamak na ita. Aging ka, nga kay ti dayto asilet. Parigaten ka. Aging kay ti matay ka. Agkararagkan, Miguel. Tay ti daytoy asilet. Ti paggibusan ti biyag mo. Diyos ko, impupukdak iti silete, nga awan ti tawan. Tila ang lawag ti bombilya ti mang silsilaw iti aglawlaw ti silete. Nakapanawan ni General Marasigan ka ito. Pantayan nyo na yung baptisilad kaya ni Miguel. What? Pantay mi, di ka matalagan. Taramitan mi, pantayan mi. At dito'y ni Miguel. Iso ti bantayan dagiti mang bambantay matlaang kanyak. Lugatan nyo ti ridaw! Lugatan nyo! Pangasiyo! Lugatan nyo ti ridaw! Anya tinaramid nyo ka ti Miguel! Anya! Miguel! Tulungan na ka. At lang dito. Kaya't ka na makita. Kailiw ka, Miguel. Boss! General! Ato iti isang ating bradalom! Isa buwag mo kini Miguel. Tapno makariing. Wa General! Miguel! Kitain na ka na imbag. Tirupat! Ti maudi makita. Dito'y rabaw ti daga. Mingmingan na. Tapno maimarka iti matam ti langak. Sakbay amauyos ti angis mo. Borobodor, panawan na kami. Wa General! Kasi kamat. Agam, sakbay apatayan ka. At takadipay, maudi, abilin mo. Sa dinog, tayan ni Altea. Kunakon, Ket. Malagip mo ni Altea. Sakbay, apatayan na ka. Kaya't ko pa yan ang makita ni Altea. Ala,
Palugudat, tikid daw mo. Total, patayin ka matlahan yan. Waya-waya, Althea. Tawan, pasol na kan ka. Saklan, di ka pusol mo. Mapasama, tikid daw mo. Miguel. Ikan kayo itigundaway yo, ngagsarita. Kalpasan ti sumagmamanwa minutos. Patayin kan, iti mismo asango ni Althea. Anya tinaramid mo ka ni Miguel! Ayun pa! Relax. Si bibiyag pa'y ni Miguel, iti bangir asilid. Isungay na sitgan ka. Taikan kayo pa iti gundaway yo. Tapno makapagsarita. Anya? Nagkid daw kanyat ni Miguel. Akayat nakapay amakita. Sakbay apatayag. Diyos ko. Ala, rumwarkan iti daytoy asilid. Nakalukat tiri daw. Ngagturong iti silid. Nga ayan ni Miguel. Kasarita mon ti kayem mo. Sakbay apatayag. Nana Amalia, sa dino ti papanam, nakapulas ka mo. Mapanak ijay presento, Toro. Anya ngay taramitin nyo dyan, Nana. Sa baling amin ti agparparit na kanya. Saanin nagaw awid ni Miguel dito'y kondo. Iso apat siya. Agada ka sana pasamak iti anak ko. Ibagak na tangkin ni Nana Amalia tipod no. Sige, Toro. Panawan Ay, ka pa. mapit lang, Nana! Mapit lang! Apay. Nana Amalia, pakawanan nak no nagulbudak kada kayo. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Toro. Yak ngamin kayat ngagdanag kayo. Iso nga inlimod ko ti amin. May panggap ikinapasamak kin ni Miguel. Anya? Nana, kinamagdag iti buyat ni Don Braulio, Miguel. Anya? Diyos ko! Saan? Saan apod no dayta? Saan? Asidagtan iti silid. Anak ay pupukan ni Miguel. Pangaasim, General. Aramidag ti amin akayat mo. Basta di mo patayan ni Miguel. Awanen ti maramidam. Ha? Nakalukat ti daw nga yan ni Miguel. Sino tinangilukat? O punyeta? Awanen ni Miguel iti silid? Awan maten ti mang pambantay ken kuana ditoy. Miguel! Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.